search nimo sa sarili. Dugay naman to Patrick. Laway ko dito. My God, hindi kin makaya. As in. Basi subo nga masali ko. Subo nga may try ko magsali ni what. Kalain na dito makeup ko sa sungat time Ton, ibang lahi ka ba? Upo, ibang lahi. Hi Sabi, thank you for the follow. Mysterious. Hello po. Julius, hello. Thank you Kitsune, sa support Kitsune. Hi Justin, thank you for the follow. Hi Ricky. Good afternoon Red. Justino, Ilongga ko. Ilonggang dako. Hi Conejo, welcome. Where are you from? From South Cotabato po. I'm 25 na po. Nag-live ka, Meg? Nag-live ka? Ha? Wala man. Paano man? Ako ba? Try ko sa imo. Hindi na makita. Dali o. Difference man ta. Naka-audience control ka, hindi mag-match ang viewers. Kung halimbawa mag-live ka, if natawag ka naka-audience control. Karoon na lalo. Try talaga karoon sa gabi. Hi Patrick, welcome back. Settings ang live. Audience control. Ay, sige be. Tanong ko doon. Hindi mo nakita mo. Thank you po, Donald. Kitsune, half sa iyo. Sana all. Yowan wala. Cheka lang. Cheka bells lang Yowan. Kumar, thank you for the follow. Wala, Ferrando. Anong lahi mo ngayon? Half hour po. Thank you, John Mark. Ikaw siguro ang badyaw, Popoy. Yes, Bernard. Half hour po. DJ, thank you for the follow, DJ. Like natin. King, thank you for the follow, King. Aya, have a good day. Mine sa Elon. Renato, thank you for the follow. Ayas. Hi, King. Sabi na ko ito. Joanna, thank you for the follow. Good afternoon, King. Dre, thank you for the follow. Alamin, hello po. Bori. Len, hello po. JC, hello po. Thank you, King. Thank you for the follow, E-boy. Bang sumalo atin. Hindi po, hindi. Bell, thank you sa repost, Bell. Thank you, Nescafe, for the follow. Robin, thank you for the follow. Okay lang, Gemma. Thank you, Jonard. Philippine
Friends, ayan. Ano problema mo, Kitsuni? Text up pa. Thank you for the follow. Thank you, Ragna. Okay lang, King. Okay lang. Malungkot ka po. Hindi po. Masakit lang ipin ko. Hindi ako malungkot, guys. Hindi ako malungkot. O, ano nangyari, Kitsune? Kamusta po? Candy half Arab po. Anong gagawin ko? Hindi, mag-sorry ka, Kitsune. Mag-sorry ka. Ma'am, thank you po, Jonah. Dahil ang ganda naman ng ako. Oo naman, Jen. Hello, boys. Hi, 30. Ayan, 25 po. 25 guys. Oo, Jonah. Thank you for the follow. Ganyan kasi ang gugini ka rin. Welcome back. Ilonggo kagad. Oo, ilonggo kagad ko, guys. Dapat lang ito ni. Thank you, Lord. King J, o King J. DJ, hi Adan. Hi Francis, thank you for the follow. Anisan, Sukran. Kenneth, thank you for the follow, Kenneth. Taga San King J.